naman na cozy as in comfortable and aesthetic cafe na ini na makukuha sa Tabaco City. Sa kada kanto kan cafe, sure akong dai ka mauli na dai kang pang IG as in Facebook story. Exceptional man ang quality kan sa indang food and beverages. Araw kan lasagna pasta, honey glazed chicken, burger and fries as in kadakol pang iba. For drinks, kadakol man ang pwedeng pagpilian. Depende na sa naini sa kung ano ang trip mong inumon. Igwas indang mga kape, frap, as in mocktails. Dahil maghadit, ulit a budget-friendly ang cafe, kaya sigurado akong afford mo ini. Pag sa diri ang cafe na ini, kan 16 anyos na si Charles Jewel Ke. Ngunya na bulan, kan buksan pa sa ini sa publiko. Bungaan sa iyang cafe sa iyang hilig sa kape, asin sa iyang mga cafe hopping, na mas naging posible sa pagbusol asin sa suporta sa iya kan sa iyang pamilya. So basically, nag-start po siya nung pagbalik ko po sa Manila way back in 2022 ata. And nung pagbalik ko po, sinabi ko po kaagad kay Mommy na Mommy, gusto ko magtayo ng cafe kasi parang fun siya gawin since mahilig din naman ako sa drinks, mahilig din naman ako sa coffee. Mag-cafe na lang para kung yung business na itatayo ko is parang nagre-represent din siya na parang as a part of me. Ganun po. The Hideout Cafe ang pinangaran digdi. Makukuha kaya ini sa medyo tagong porsyon sa Purok 7, Barangay Panal, Tabaco City. And I invite you all to come and dine with us since nagsaserve po kami ng high quality service, food, and beverages. Very affordable naman po. Pasok sa mga students. Since near naman po, may near school naman po dito. And yun po, I think mas parang ito na yung chance ng mga students or like yung mga workers na mag-unwind sa isang naka-hide na place. Kung marayang panahon, taanaw man digdi ang bulkan mayon. So pop on by, as in satisfy your cravings sa saindang aesthetic as in budget-friendly cafe. Bukas inda, tuyong alas 10 nin aga, sundo alas 10 nin banggi, puon Lunes, sundo Domingo. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Danica Garcia.